Tudok? Apo, letter L naman. Laki ng I mo. Uy, walang tuldok. L yan, L. Next na, ikaw, circle, tapos letter A, circle. Tapos yung pababa. Yan, Layla. Very good. Iba namang color. Ay, wag. Tapos na yan, P. Blue na naman. Hindi kasi kumukulay ito na lang. Gaya mo yan, Layla. Dito. Layla. L muna, L. Yan. Next, tuldok. Next, L. Walang tuldok yan ha. Walang tuldok. Ayan. A naman, A. Circle. Apo. Laki yun. O, tas pababa. Yung pababa. Circle, tas pababa. Yan. Yung mga baan, na yan. Next na.